Bienvenidos a nuestro video educativo sobre la auscultación de focos cardíacos y pulmonares para la materia de propedéutica médica. Los integrantes de este equipo son Arias Álvarez Aranza, Castillo Garzón José Fernando, Herrera Celedonio Iracema Yulisa, Reyes Satarain Josué Manuel, Vizcarra Chávez María Rosalía y Satarain Telles Ana Angélica. En este video tutorial de auscultación de focos cardíacos y pulmonares, exploraremos en profundidad esta técnica crucial en el campo médico y cómo llevarla a cabo de manera adecuada para una evaluación precisa de la salud cardiovascular y respiratoria de los pacientes. Para comenzar, vamos a sumergirnos en la anatomía del corazón y los pulmones para comprender mejor la ubicación de los focos auscultatorios y su relación con la estructura anatómica circundante. Luego exploraremos la fisiología básica del corazón y los pulmones para entender los sonidos normales y anormales que pueden ser detectados durante la auscultación, lo que nos permitirá diagnosticar y tratar afecciones médicas de manera efectiva. Primero que nada, vamos a hablar sobre cuáles son las partes de un estetoscopio y cuál es la manera correcta de usarlo. Está constituido por uno o dos tubos de goma que terminan en dos olivas que se adaptan al oído, y además dichos tubos enlazan con otro que contiene un diafragma, también llamado membrana, y una campana de metal, los cuales amplifican los sonidos de auscultación. Debido a problemas técnicos, nuestro estetoscopio no posee una campana, pero en la siguiente imagen se muestra uno que sí lo tiene. Aunque el nuestro sea diferente, la técnica sería la misma. Y así es como se debe colocar correctamente un estetoscopio. El corazón humano está dividido en 4 cavidades principales: las aurículas izquierda y derecha y los ventrículos izquierdo y derecho. En la superficie externa del corazón podemos ubicar 5 focos principales para la auscultación, que son el aórtico, pulmonar, accesorio, tricuspidio y mitral. El foco aórtico se localiza en el segundo espacio intercostal derecho, cerca del borde esternal izquierdo. El foco pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo, cerca del esternón. El tricuspidio se ubica en el cuarto espacio intercostal izquierdo, cerca del borde esternal izquierdo, mientras que el mitral se localiza en el quinto espacio intercostal izquierdo, en la línea media clavicular. Y por último está el accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo, cerca del borde esternal. Estos focos corresponden a las diferentes válvulas cardíacas y pueden revelar información crucial sobre la función cardíaca, como la presencia de soplos, ritmos irregulares o signos de insuficiencia cardíaca. Fisiología básica del corazón. El corazón bombea sangre a través del sistema circulatorio mediante un ciclo de contracción y relajación de sus cavidades, asegurando un flujo constante de sangre para el suministro de oxígeno y nutrientes a los tejidos del cuerpo. Durante el ciclo cardíaco, el corazón experimenta 2 fases principales: la sístole, donde se contraen las cavidades cardíacas y se bombea la sangre hacia el cuerpo, y la diástole, donde las cavidades cardíacas se relajan y se llenan de sangre. Durante la auscultación, escuchamos 2 sonidos cardíacos principales. El primer ruido cardíaco es causado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares durante la sístole, y el segundo ruido cardíaco es causado por el cierre de las válvulas semilunares durante la diástole. Siguiendo con los focos de auscultación cardíaca, tenemos al primer foco, que en este caso es el aórtico. Se busca el segundo espacio intercostal derecho con nuestra mano y colocamos el estetoscopio por el lado del diafragma, para escuchar atentamente un sonido parecido al siguiente. Después continuaremos con el foco pulmonar, que este se hace de una manera parecida a la anterior. Se busca el segundo espacio intercostal izquierdo y se usa el diafragma del estetoscopio para escuchar un sonido parecido al siguiente.
Continuamos con el foco accesorio que, como se mencionó antes, se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo. Este procedimiento se recomienda escucharse con la campana debido al tipo de sonido emitido, que sería más o menos el siguiente. Siguiendo con el foco tricúspide, bajamos al cuarto espacio intercostal para tratar de buscar el sonido que emite la válvula tricúspide. Este se escucha de igual manera con la campana y se debe de escuchar un sonido parecido a este. Por último está el foco mitral, que este foco busca el sonido de la otra válvula del corazón. Se debe buscar en el quinto espacio intercostal y ahí escuchar lo siguiente. Y esa sería la auscultación cardíaca. En cuanto a los pulmones, durante la inspiración, el diafragma se contrae y desciende, aumentando el volumen de la cavidad torácica y permitiendo la entrada de aire. Durante la expiración, el diafragma se relaja y asciende, expulsando el aire de los pulmones. Buscaremos en primer lugar analizar los sonidos respiratorios normales, también conocidos como murmullo vesicular, y evaluar la transmisión de la voz, lo que llamamos resonancia vocal. Ausculten el tórax en su cara anterior, posterior y lateral, incluyendo el hueco axilar. Es crucial realizar la auscultación de manera bilateral para comparar zonas similares en ambos pulmones. Ahora mostraremos cómo auscultaremos los focos pulmonares. Se le pide al paciente que inspire y expire conforme vamos pasando de foco derecho a izquierdo y viceversa, como se ilustra en la imagen. Con esta revisión podemos obtener varios signos, como lo son la frecuencia cardíaca, el esfuerzo con el que respira nuestro paciente, además de lo principal, que serían ruidos fuera de lo normal. Un ruido normal en esta auscultación sería el siguiente. En la siguiente auscultación, esta vez posterior, se hace un procedimiento muy parecido al anterior, pero con localizaciones un tanto diferente. Se ilustra en la imagen cómo se debe seguir la auscultación. Los sonidos que podrían producirse son los siguientes.
Ahora se le pide al paciente decir el número 33 para poder analizar cómo está su voz y si podría llegar a tener algún problema como una obstrucción en su vía aérea, aunque también se pueden mencionar distintas palabras con tono y timbre parecido como 99, 101, ferrocarril, entre otras. Diga 33, por favor. 33, Repítelo 33, nuevamente. 33. Y este sería nuestro video de cómo poder hacer una correcta auscultación cardíaca y pulmonar. Espero les haya servido. Muchas gracias.